Hurian itu hatta, horas madihita salutna. Selamat Natal, madihita, naing pukotama, pesta Natal na paduahon di bagasa sedarion, doho topik, Jehovah do Raja. Tapa untuk marohata, martangiang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Taparade main deta marende hita sian bukwende nomor 50 sada, ayat tolu dohot ayat onom. Terima ita jongjong. Hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tu budihita sada poso-poso, dilehon tu hita sada anak, papetu abarana do sugut harajaon, jala bahenon na guarna, si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama, saleling nileling na, raja ni hadameon. Endehon hamuma sada ende na baru di Jehovah, endehon ma Jehovah ale sandok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akka na sotumadaho hamuliaon nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan, akka na binahen nai. Marsobba mahamutu Jehovah, marpahean na marhaduhuan, akahitir mahamu maradop punibana, ale isi ni sandok tanoon. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata, ama na di banwagijang, puji-pujian hasangapon, dohot hamuliateon, ngusombahon hami tuho, marningot si lehon-lehon mi na balgai tu hami, jolma na di pardangulanon. Ima anakmu Yesus Kristus, na sinurumisian banwa ginjang alani hami,
gabe na dangol do ibana jalan na pugus, pola tubuh ibana di bara di Bethlehem, asama mo rahami, say rajai jala tugu-tugu hami marhite-hite todim, asalam huida hami, godang ni holong ni roham na pinapatar ni anak mi. Amen. Hudul maham. Pasuk matu liturgi na parjolo. Dimulanai nungadong hatai, jala saur tu dibatado hatai, jala dibatado hatai, imana saur tu dibata dimulanai, saluhu na marhiti hatai do umbain na majadi, atau untuk bagi mama liturgi na parjolo. Isido jumadihon aka suasuanan doho sudi aka hau nauli, binatang-binatang sungai doholok laut alogo, dekke doho takapidong namar ragami. Tolero dia kana asing dope naso haguaran sada-sada. Debatado na manopa sa luhut nai, marhite hatai, huasona, hagogoon na dohot hamulyaon na, ubahen na majadi. Dimula nai ditopa debatado langit, dohot tano, pabuahon hamulyaon na. Ditopa donatiur lau manodangi sude akan natinopanai, nunga denggan natiuri di ida debata, jala dibahen ma parsirangan ni natiur dohot na holom. Jadi dipauli mah kaja-kajangi, asa disirang aka aek na ditoru dohot na digijang ni kaja-kajangi. Nina debatama, marpungu mahamu aka aek na ditoru ni langiti tusada inganan, asa tarida na mahiang. Digoari debatama nama hiangi tano, ia parpungan ni aek ima laut, di pasu-pasu debatama tanoi gabe patubuhot tanoi ma akaduhut-duhut, suasuanan hau namar parbuehon boni natudos tus masamna, jadi nunga denggan di ida debata. Ditopa debatado panodang nabulun, nagabe pangguruan ni arian, doho panodang na mekmet, ima pangguruan ni borngin, ro di akka bitang. Ditopa debatado akka dekke na balga, akka na marhosa, dohot akka na majirir. Ro di nasapidong nama sibuan masam nabi. Dungi di pasu-pasu debata manasida, asa marpinopari jalatorop, gohi hamu ma akka aek dohot akka langit. Dungi di pauli debata ma akka binatang, dorbia, gulok-gulok, akka namanjirir masibuan masam nabe. Di topa debata do jolmai, tumiru rupana, tudos tu pangalahona, rupana ditiru hon debata, jala jolmai do natinopa ni debata, nasumurung sian akka natinopana. Di topa do jolmai sian orbuk jala dulus son hosa hanguluon tu bubung ni ingo igungna kabe martondi na mangulu jolmai. Di pasu-pasu debata do jolmai marpinopari mahamu asa sopar jala gohi hamu ma sadok tanoon. Dohot mangarajai sude akan natinopani debata. Dungi diari papitohoni maradian do debata sian akka ulauna jala di pasu-pasu debata uhut di parbadiai. Amin.
Taparade main deta sian bukuende 50 alu ayat 4 tambah ayat 5. Tangihon hamuma patik ni debata di pesta Natal na paduahon di Sadarion, tersurat di Joshua 24 ayat 14. Ope sai habiari hamuma Jahoba, jala mersihohot rohamuna manguloi ibana di bagasan hasitongan, jala paholang hamu debata sileban, akka nanioloan niopumuna di bariba ni batangaiki, dohot di Mesir, jala oloi hamuma Jahoba, ido sahatna atong rap mahita mangidogogo sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hompar tupatikmi. Amen. Masuk matu liturgi na paduahon. Liturgi na paduahon. Ikon pujiot tadu debata Allah hasok kalonna. Dohot haguguunna. Nama nau pasian nasawadong hian gabi adong taddani hauduhotta. Ikon ulahunota mapatikna. Didok debata do tujol mai. Dungi dipatik debata Jahoba majol mainin nama. Jadi do panganamu sian nasa hau di bagasan porlakon. Alai anggus sian hau parbinotoan nina dengga do naroa. Dang jadi panganamu. Aisa di hari dipangako siani sai namate doho atong tabi gima liturgi na paduahon. Ninna debata Jahoba matu uloki ala dibayen ho songoni gumodang matorukku tuho sian tunasa pahan-pahan dohot sian tunasa na manggulmit di ladang butuham nama juru horommu. Jala orbuk panganonmu saleleng ningolum. Jala bahenokuma parbadaanmu dohot borborui. Rodi pinoparmu tumi pinoparna. Ibana mangalisaton ulum. Gabe pargutonmu tabihulna. Dungi ni nama mandok boru-borui
Ganda situtu bahenolku parniapanmu saleleng gabe-gabean ho. Berni tahunmu laho manubuhon anakmu sinondukmu nama ihutmu jala ibana mangarajaiho. Jala didok matusi Adam, ala ditangian ho suarani jolmam, gabe dipangan ho sian hauna dipatikoni. Mandok, unang pangan siani, ona torukku mata noon alaho. Porsukma ahaponmu mangatakon gogona seleleng ningolum. Patubuhonon nama diho duhuk-duhuk di akka duri-duri dohok duhuk-duhuk namar suga akai kaurata niladangi inama panganon muna. Ikon hir hodokmu mangaton si panganonmu pai mamulak ho gabetano pembuatanmu hian ai tano doho jalatu tano doho mulak sugut. Jadi di pabali debata Jahoba ibana sian porlak Eden. Asa diula tano pembuatan nai. Jadi dilele masih Adam, si Adami. Jadi jala dipai pahon aka kerubim tukan habisaran ni porlak Edeni marpodang si dua baba marjimbur-jimbur asa dijaga dalan tuhau hanguluan. Amin. Marende hita. Oh Jesus, haulaki, boloti rohaki, pamali siani sude, natal malago amuse. Rima hita jongjong. Tato poti madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, pargogo naso hatudosan, para sirohami dahami nadangolon, narodo hami tujolom manopoti dosanami nagudangi, di bagasan hajahaton dohami tubuh, jaladang adong haporsiaun di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manimbil sian akadalanmu, macai godang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingot-ingot akka dosa ni hat posoon nami. Dohot pangalasion nami. Sai ingot mahami hombartu asi ni roham na denggani. Dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin baga-baga ni debata taringot tuhasesaan ni dosata. Songonon dohata ni Tuhan Jahoba. Nunga diarsahiho ahu marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojaiho ahu marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu
Ausad diri manelesei aka pangalosim alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon madi debatana diginjang. Amin. Hudul mam. Liturgi nabatuluhon. Agak tu kiri. Ya. Di dog Jehovah, ausad diri maneleseya kapangalosim. Ausad diri manesa dosam. Ahado lapatan di patupa Jehovah manesa dosata. Atong tapayudi ma nandidok ni liturgi na batuluhon. Idama narodo aka arisogot ninna Jehovah. Patidangoku madisi Daud sada tubur na tigor, nabakit raja jala napistar, jala hajongjok konon nama uhum dohot hatigoran di tanoi. Idama suruaku masruaku asa dipadiri dalan di jolokku, dungi topu maro tumopot joroni Tuhan. Na ninuluan muna dohot suruan ni parpadanan na hinalunguton muna. Idama na Roma ibana ninna Jehovah Sebaot. Idama narodo aka arisogot nina Jehovah patidakonku madisi Daud sada tumbur na tigor na bangkit raja jala na pistar jala hajo jongkon na mahuhum dohot hatigoran di tanoi. Jala au patidang dinasida sada parmahan, asa ibana marmahan nasida, ima naposokku. Ibana ma marmahan nasida, jala ibana ma gabe parmahan dinasida. Diaka arina dapotan tua majuda, jala Israel marsonang-sonang diingnanana, jala odo guarna dohonon nihalak Jehovah parpitorata. Idama, gabe-gabe emma sada namar baju, jala tumubuhon sada anak, jala bahenon nama guarna Immanuel. Jadi, songgop matu ibana toddini Jehovah, toddini habisuhon dohot hapistaran, toddini panuturion dohot hagogoon, toddini parbinotoan dohot biar maradopon Jehovah. Jala saluhut bangso, hum dohot halak parpakuling, meragam-ragam sombatu ibana. Rodi saleleng-leleng nado pamaretaona, nasotupa musat sian ibana. Harajaona pe nasotupa pesando. Maria ria situtu maho ale boru Sion, marolopolop maho ale boru Jerusalem. Idama naroma rajam tumopot ho partigor ibana jala si parmonang na serep do rohana jala marsi hundul di halode doh di anak ni halode ina patugijang maro hamuna tuhamuna hamu ale ke harbangan jala patugijang mahamu ale akapitu sian narubi asabongo raja ni hamuliauni ise ulaning ibana raja ni hamuliauni ima Jehovah Sebaot ibana do raja ni hamuliauni. Amin. Taparadendeta bukuende nomor 62 ayat 3 1 ayat 4 halalas ni roha gudang. Tuhan Yesus Padamuan, Nabi Yesus
epistel di pesta Natal na paduahon di Bornginon. Ima natar surat di Johannes sada, mamukasian ayat sia sahat rodi ayat 14, tajahama margati soring. Alai nunga mandokro ujui tuportibion panondang nasitongi na manudangi nasajolma. Narodo ibana manopot na diibanahian. Gabedang dijakon akan na diibanai ibana. Ima akka nasutubu siang mudar, manang sian sakap ni daging, manang sian sakap ni bawa, tung sian debatado. Jadi widahami masangapon na, ima sangapon kusada sian amai, gok asini roha gok hastongan. Ido sahatna, martua doakan tumangihon hatani debata jalan piopsa. Amin. Roma liturgi na paupaton. Saudo na pinarbaga-baga ni Jehovah, kabe daging mahatay jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Ima anak sasada na siyan amay, gug asini roha dohot hasitongan. Atong tapay dudi umamanginang liturgi na paupaton. Dungi Roma ujui parita sian Kesar Agustus, iko suraton nasa jolma di gonggoman na, pamilangan na parjolo na may uju digonggomi si Kireneus Tano Syria. Jadi borhat masa sudena asa di surat ganup tubona ni pinasanna. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nazaret nako tuluat Judea. Tuhutani si Daud na margoar Bethlehem. Alasian peparan jalan margani si Daud ibana. Pasuraton diri narap dohot si Maria, oran nai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida gok maari ni hanguluan na, di tubuho ma anak buha bajuna, di borhosma, di piakko matubagasam panggagatan, ala soadong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong marborngin di ladang na di sini aka permahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida jala marsinondang mas sangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar si tutuma. Alai didok suru-suruan ima tunasida unang mabiar hamu. Ai barita na halalas niroha godang do hubuat tuhamu, parsaulian ni sadok bangsowi. Ainang tubuh do dihamu sabornginon, dihutani si Daud si paluai ima Kristus Yesus tuhatai. On ma partina daad dihamu, poso-poso do ndapot tonomuna nabi norhos peak di panggagatani. Jala topu ma adong dongan ni suru-suruani, torop aka parangan perbanua ginjang dipuji nasida do debata mandok hasangapon ma di debata na di ginjang
dame maditanoon dia kajol mahalo moani. Jala dinalaho aka suruh-suruani sian nasida do pak gijang masih padoham ma aka parmahani madok. Beta mahita tuwe lehem taida ma nama saon. Napi-napi notohon ni Tuhani tuhita. Jadi hatop mana si dalau tu si gabe jupasa si Maria do si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani. Asa dung di ida di baritahon nasida ma boa-boa. Naung di hatahon tu nasida taringo tudak danaki. Jadi sude nau begesha longang bedo. Diala na hinataon niaka parmahani tu nasida. Ia si Maria dipeok dohatai sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mulak do akka parmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata ala ni sudena di binege jala nan ida nasida. Songon naung di hatauni sudena. Jadi dung dapot ari pawaluhoni asa tarsunat ibana gabe dibahen ma goarna Jesus naung digoar par di surgoi hian andorang so dibortian dope. Sokona tarsurat di bagasan patik ni Tuhani nasa bawa buha baju ni inana hadohoni Tuhani dogoaran. Dungi pajupang ma si Simeon dohot poso-posoi songon naung ni hatahon nai. Dipuji ibana mamandok. Paluahonmu manuaing ale raja na posomon di bagasan dame. Songon nani dokmi ainung di ida mataku haluaon nasian hoi. Amin. Taparadi endeta sian bukende 500 alu mamukasian ayat 2 saat rodi ayat 3. Kristus Raja siang surga Tuhan pertibion kebusian si Maria lama nobus di tahun debatana sotalida gabe daging sono kita nungarapon kita be Jesus Immanuel eneni suruhani sanama di Tuhani. Rimahita jongjong. Jesus Raja Hanameon sondang hati gorani panondami hamoruhan di saluhu jolmari di rumah ridho dirina lama nobus manisia asa unang matebe alani dosa nabe endeni suruhani sanama di Tuhani. Tahatindakon ma hata hapor siautai songon na hinatindakon ni dongata sa hapor siaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba ido ama pargugo na suhatu dosan na tumopalangit do tano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadei imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi siat tondi parbadia
andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatudusani, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot ya sesaan ni dosa, dohot ya tayo na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot ihanguluan na surasuda. Amin. Roma liturgi napa limahon. Si palua na pinarbaga ni debata, ima Jesus Kristus nung ngarobe tu portibion, lau palua hojol masya dosa. Atong ahado di patupa Jesus Kristus, lau palua hojol masya dosa, tapi gima liturgi na palimahon. Alani pangalau siota, ibana tertulang. Binahen ni hajahatota, ibana mabugang. Ape tu ibana picak pisang, parhitean niha sonangata, jalabinahen ni bugangna malum itahilala. Di pasipal do ibana, saya manau doang go ibana, dang manang makuling pamanganna, songo biru-biru do ibana na tinogu tu pamatongan, jala songon anak di biru-biru na hohom marado pejolma si gusting ibana tung naso dibuka do pamanganna. Rap dohot halak parcahat hian tanoman na dilehon, hape rap dohot halak namora ibana dung mate, ala naso adong naso uhum diula jala dang adong si pa oto-oto di bagasan pamanganna. Alai di haholo menjohoba do parsipal nama ngai sahid. Ia dung dilehon hosana bahen pilihan pardengganan. Idon nama buni jala pakajangon na ari-arina. Jala majadi malomo ni rohani Jehovah marhite-hite tanganna. Dung malua rohana sian halo jaon, idaon nama napasabam rohana, torop mahala pitora di naposokku natigori marhite-hite parbinotoana, jala porsanon nama hajahaton nasidai. Ai odo di patupa debata, humokop hita gabe dosa ibana, naso tumada dosa, asa gabe hati goran di debata hita di bagasan ibana. Di lehondo dirina alani dosata, asa diroro hita siana siangan na jahaton, mangihutun rohani debata amata. Di porsan ibana do dosata di bagasan dagingna tuhawi, asa malua hita sian dosa, gabe mangolu di hati gorani. Hinorhon ni bungana do ido gabe malum hita, ibana do pardenggan pasaehon akka dosata, alai dada holan dosata, tung dohot do dosani sandok portibion. Alani ido didok di Yohanes 3 ayat 16, Allah berfirman, ai songonon do holong ni rohani debata di portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na saleleng-leleng na di ibana. Hamu akadongan didok tu hatta Yesus,
Roh mahamu tuahu, hamu akan alo jajalana sorat, asahu pasonang hamu. Jakon hamu maaugaku, marguru mahamu tuahu, ay nalabok doahu jalana serep marroha, asa dapotan hasonangat todimuna. Amin. Tabigema pujian sian korina.
Roma tu jolo liturgi napa onopon. Nunga salpu barita hatu tubuh ni Yesus, imana tua tu portibion, lama nobo jolma pardosa. Haroro ni Yesus, Kristus mapakorho do di ngoluta sahat tu partikian wain. Atong songo dia do hita makanguluon, haroro ni Kristus di bagasan ngoluta siganubari, ikut do marhiti hamor syaun, pakirimon, dohot mangulu di bagasan holong. Atong tabi gima liturgi na paunopon. Di tengah-tengah di portibi dalam majuon, Marsia dojo jolma mangelului hamoraon, huaso harajaon, hasangapon, laos songondido nang pinarsita ni halak bata, ima hagabeon, hamoraon dot hasangapon. Ay di pajonjong portibion do huaso hasangapon na. Di atas ni sitaonon ni akkanalea dohot na dangol. Di situasi ni zaman alam berkembangon, lam tubuh jala berkembang do, akaton di tondi ni zaman na maralo tu ulaon ni tondi porbadia. Ima tondi na ahut tu diri mangarajai torop jolma, alai, sabonginon nunga tubuh si paluai, naginohan ni tondi ni Jehovah, ima Kristus Yesus Tuhatai. Hasangapon di debatan ninna do. Ale diri nado di paburunang-burunang. Dame ninna. Ale dangadong ninna dame. Torop do halak nama buat hasangapon tu dirina. Huhut pasiding pardamaian tu donganna jolma. HP yang go Jehovah di patu toru do hasangaponna naunggabe jolma ibadah. Na tubuh diingana na lea lau manesa dosata. Asa malua hitasia dosa dot hamatean. Alani i tama do tapain baru hapor seota marhite hatu tubuh ni Yesus na tapes tahun di bagasan bornginon. Dame ido mual ni haluaon dohot las ni roha na pinarbaga ni debata jala ido jabarta di lehon debata atong tamama hita mardame dohot debata nang mardame sama hita dame diganut jabu luat huta sikola punguan nang huriata asa marsangap debata jala marlas ni roha hita, huhut gabelomo ni roha ni debatama hita. Alani i, tabarita horma si paluai tu saluhut jolma marhite parange, hata dohod pambayanata. Asa marsangap debata, jala gok dame ngulutta. Tapagido matu debata asa ditoppa gabe habaoran ni pasu-pasu dohot dame di bagasan ngoluta siganopari. Marhite nama kanguluhon holong nasian debata. Di sude aka sakap nata sakapi dohot na pinarsita ni rohata. Nain di bagasan hapor siaon dohot pangulaon na sitong hita makirimi di saluhun nai. Jala toktong matangoluhon Kristusi. Ai Jehovah do mandok. Atong lului hamu au asa mangolu hamu. Pinujima
Tuhan debatani Israel. Allah ditopot dohita gabe bangsona. Jala dipatupa haluaun di bangsona. Pinujima Tuhan debatani Israel. Edipatidang dohita taduk haluaun. Dibagas ni si Daud naposonai. Pindujima debata napasahaton berita nauli ima berita akalas niroha napaluaun hita jolma dohot portibion. Hombartuna hinataona marsite-tite soarani aka panurirang nabadiai sian narobi ni narobi. Jahobado panguluhon ragam ni pahapahanan. Dohot akapidong namar tonga-tonga langit. Saluhut nai tung sikop do jala dak kahurangan. Pinuji ma Tuhan naung manopa jala naung pangoluhok kita jolma maringat di hasianganon. Huhut natok tong mangaramoti hita jala naung jumolo paradeho saluhu nanarikot di ngolutta. Asa tung sikop jala marhasonangan. Amin. Puji ma debata nagabe Tuhata, namar huaso di atas ni saluhut, namar sakap paulihon ngolutta dohot portibion, ai dipatupa halu aota sian akka musutta, ai dipalua dohita sian akka dosa, dohot sian akka tangan ni akka nama kosomi hita, ido sakap ni debata, nanaing papatarhon asi ni rohana, marningot padanna nabadiai. Amin. Taparade maendeta marende hita sian bukuende nomor 50 ayat sada dohot ayat napaduahon. Ayat sada dohot ayat napaduahon. Marende mahita. Dameni debata nasumurung sian saluhut na roha. Imana mengaramoti akati-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Natal madihita. Hamuna dongan sahuria di pesta Natal napaduahon di Bornginon. Sekaligus perayaan Natal ama dohot ina ni huriata.
Tabuka ma turpuk jamita di parmingguata buku pesalmen 10 ayasada tu 10 tolu. Mazmur 96 ayat 1 sampai 13. Pesalmen 10 ayat sada tu 10 tolu songonon mahatana. Edeho kamu masada ede nai baru di Jahoba. Edehon ma Jahoba ale sadok tanoon. Edeho kamu ma Jahoba puji hamu ma guarna baritaho kamu ma hatuaun naganupari. Pajojor hamu ma di tonga-tongan ya kaparbegu hamuliaun nai. Di tonga-tongan ni saluhut bangso halongangan akan nabinahen nai. Ainati buldo Jahoba jalatama situtu pujion nasokal doibana mengatasi sude akadebata ai ajajia do sude debatani akabangso alai anggo Jahoba naung bajadihon akalangit hatongamon dohot hamuliaon di jolona hagogon dot hinauli masa di bagasan habadion nai hamu alea kamargan ya kabangso Seleho kamu ma hamuliaon dohot hagogon tu Jahoba. Leho kamu ma di Jahoba hamuliaon ni guarna. Buak kamu ma silehon-lehon. Dugi masuk mahamu tu bagasan aka alamanna. Mar sobba mahamu tu Jahoba mar pahean na mar hadohoan. Aka hitirma maradopon ibana alei sini sadok tanoon. Pabuah-buah hamuma di tunga-tungan ya kaparbegu Jahoba do raja hot matong portibion dang tagamun humordit uhumon nama sogot akabangso di bagasan hati goran maras di roha madisya ke langit jara marlop-olop tanoon marasa kasak malaut rodi isina marlop-olop makaladang Rodi nasa nadisih marlopolop madisih sudia kahau ditobak di joloni Jahoba ay nungaroi bana manguhum tanoon uhumon nama lihat portibion di bagasan hati goran nang akabangso di bagasan hasitonganna ima sahat niturpuk adong dua bangso na marporang di Perang Dunia Kedua. Ima bangso Amerika dohot Jerman. Marporang ma dua bangso on, tongon ma disada inganan dengan jarak beberapa puluh meter saja. Di son ma bangso Amerika, di bain ma hira benteng pertahanan na, manang parit pertahanan. Di son ma bangso Jerman, di bain ma parit pertahanan manang benteng pertahanan. Tegang ma situasion, siap menembak. Alai tiki borng ini, tiki tegang halakin yang siap menembak. Adong matutu angon-angon suara terbege. Malam kudus, sunyi senyap. Longang bedo aka prajurit ni Amerika dohot prajurit ni Jerman. Heran mereka mereka dua bangsa ini, dua pasukan ini. Beh, itur lulu-lulu marohana. Tanggal 3 do HP sonari. Tanggal 24 Desember do HP malam Natal. Baitur hicama pasukan Amerika mengedehon Silent Night. Malam kudus di hata Inggris. Itur diuduti ma pasukan Jerman mengedehon malam kudus di hata Jerman. Dung marede ma dua bangsoon itur keluar masian benteng pertahanan. Rap marede ma na dua on. Rap marede. Dungi ala rap marede. Rap marsi jalangan ma. Selamat Natal ma, nina pasukan Jerman do pasukan Amerika.
marsi haulan mahalaki, marsi tadaan ma, marsi lehon aka bingkisan aka hadiah, dungi marsi rarian ma, dua bangsoon. Marsogotna tanggal 25 Desember, rapma dua bangso na marporangon, marbola, gol, gol ninna. Barsorak-sorak mereka bersuka cita di tanggal 25 Desember. Walas marohani dua bangsoon, gol, hore, hore. Masuk ma tanggal 27 Desember, adong ma paretas yang dua pasukanon. Masuk kembali kepada benteng pertahanan, nina komandani Amerika, songonimang komandani Jerman. Masuk kembali kepada benteng pertahanan. Masuk ma dua pasukanon, sadatu Amerika, sadatu Jerman. Siap berperang, siap. Arahkan tembakan, arahkan. Tembak, tembak, menembak, mana dua on saling bunuh, membunuh. Berapa lama bertahan mereka bersatu? 24, 25 dohot 20 onom. Berapa lama bertahan damai itu? Hanya 3 hari. Berapa lama mereka bertahan memberikan kasih? Hanya 3 hari. Hari keempat mereka sudah saling menembak. Berapa lama bertahan kasih Natal kita di HKBP Yogyakarta ini? Iman weng neng menggugah hita hamwa kadongan sahuria ala sogo tanggal 27 Desember nama dungi 20 walu salpu manatal salpu ma tahun baru. Berapa lama kasih Natal ini sama kita semua? Berapa lama cinta kasih kita kepada sesama di Natal ini? Berapa lama semangat kita memberi dalam Natal ini? Berapa lama cinta kasih Tuhan, cinta kasih kita kepada Tuhan dalam suasana Natal ini? Ironis memang cerita Namar Porangon, ironis. Ternyata damai itu hanya berlaku 3 hari saja. Dung ari paopaton, mulak matu laptop, terida ma aslina. Ale anggo ruas HKBP Yogyakarta, hotdo anggo Natali, salileng, leleng namen. Ima jo pembukaan pertama teh. Allahu bereng, beh songona serudo Natal amaina sadarion. Saya yakin akka ina ni huriata tu salon bedo naking hamwa kenangkan. Biga joma menaking tu salon tahe. Hah? Ah yang benar. Ala naki kami dot amang situ marpaung tiki ado perjamuan kudus di Jabuni ruas songona macet do Yogyakarta. Beh narame do nueng akas salon penuh ala ni ruas Yogyakarta on gabe macet jalan. Inang pendeta berapa lama tadi salon? Bongkar rahasia dulu ya. Ya, tapi rema turpuk tahamu kadongan. Halak Batak malo lu marede, malo jago itu, nggak diragukan lah kalau orang Batak bernyanyi. Ada aja lagu-lagu yang diciptakan. Kan begitu. Adong matutu edde tua kaina. Hodoinang nigeleku. Dan kita he. Ba anggo dia dehon aka amat tahun. Ba itur lulu mak pakilalannya kaina kan. Ba itur hanyut ma perasaan. Da. Kenapa ada lagu itu? Kalau kita pikir-pikir, adong PED tarengot tu di pasangap boruni raja, ala holong do rohani aka amata tu parsoduk bolonna, tu sori padana, holong, dibayin ma ED na macai, uli. Dungi adong ma boru pangguaran, holan sisadai do boruna, dang adong anakna, didok ma boru pangguaran. Molong pajaitan tiki pesta yakin duau dia dehonon bah ribak 1 juta teh bah 2 juta petau 2 juta senau itu kan ala baru pangkuaran kan itor honama dipakilalahan adong matutu anak naburju anggoon amang panggabean maun lagi wah 3 juta senau kan ala betul-betul ternyata orang Batak jago bernyanyi.
dari pengalaman hidup. Kan begitu. Jadi saya yakin bahkan mungkin tidak akan ada lagu orang Batak yang dinyanyikan tanpa ada pengalaman hidup. Semua karena pengalaman hidup. Jadi molodung do dede nolak Batak sian pengalaman hidup, baik kun betul-betul maswara naik keluar, sian roha parbagasan, tutu mengedeon songon edeni ina naking. Itu diangkat inang boru pengaribuan naking. Badang bino tu borat nate. Alai alani semangat naking maride tur dia ketiba naking. Nah, dibain. Semangat keluar dari dalam hati. Hamu kadongan songoni mamolo mengedeon edede di batahita. Tanpa ada semangat dari dalam bernyanyi untuk Tuhan, tanpa ada merasakan kuasa Tuhan, tanpa merasakan kasih Allah, maka lagu kita, lagu puji-pujian nate dehon itu akan gersang. Gersang, itu akan sunyi, itu akan hampa. Kalau kita memuji Tuhan tanpa kita nikmati pengalaman hidup kita kepada Allah. Las marham do. Tapi kalau kita menyemangati menghidupi lagu itu dengan pengalaman iman kita, bagak mak ede puji-pujian apa tapasaha tu Tuhani. Oleh karena itu memuji nama Allah, mengedehon ede di debata harus dengan pengalaman hidup kita, pengalaman kebersamaan kita dengan Tuhan, dan kita menyatu dengan lagu itu, sehingga betul didok ni ayat na parjolui, edeho kamu masada ede nai baru di Jehovah. Ede nai baru di Jehovah, semangat yang baru kepada Allah, motivasi yang baru kepada Tuhan. Ido didok para pesalmen diturpukon, hamwa kadongan sahuria, asa mulai marsiajar mabohado au mengedeut ede puji-pujian ganup parmingguan manang ganup pengalaman hidup. Tiki mangalopa kainata bohama mengedeut puji-pujian tiki mangalopa hamu dengan semangat iman yang daripada Tuhan. Dungi diberitahuan par pesalmen ma. Edeho kamu ma Jehovah disadok portibion tarlungu bitu ke bangso parbegu. Molo manat hita mamereng ayat opaton. Adong debata, adong Jehovah huruf na belga, J. Adong debata huruf na geleng. Modok Jehovah huruf na belga, J. Ima Jehovah na tasobba di bagasan Kristus Yesus. Jehovah na sangap na marmulia. Ale molo adong do, ayat opati debata na geleng, ima debata sileban nadong di portibion. Jadi debata sileban di portibion uduk do itu debata Jehovah. Mengatasi sude debata nadong di portibion. Uduk doi dang margo goi maradopun debata natasobba. Di bagasan Kristus Yesus. Iman waeng suara honon ni ruasa KBP Yogyakarta tusadok portibion. Paboa Allah yang kita sembah, Allah yang kita percaya, Allah yang kita imani dalam Tuhan Yesus itu mengatasi semua Allah yang ada di dunia ini. Halak Batak najolo malu dibereng pohon na belga itu didok doi adong di sini bata. Halak Batak najolo malu dibereng batu bolon batu na belga ikon itu didok doi di si adong di bata. Alani unang heran hamu malu law hamu tuhuta tubuh na pasugit adong di si pohon beringin na belga di siadong sigaretna. Adong batu bolon na belga adong sigaretna. Ya karena itu masih ada pemahaman orang Batak yang besar-besar itu pasti ada Allah di situ. Nang pesongoni uduk doi itu debata nata soba. Uduk doi dang margogoi maradapun debata di bagasan Kristus Yesus. Enggak main itu. Enggak berkuasa itu, gak mampu itu Allah-Allah yang kecil-kecil ini, yang di dunia ini gak mampu mengatasi Allah yang kita sembah dalam Kristus Yesus. Ima di suarahon par pesalmen tu bangso Israel hati hatur pukon di masa pembuangan karena mereka sudah lemah iman. Dunia kuno dulu mengatakan begini, dunia kuno ini bangsa
Babel punya Allah, umat Israel punya Allah. Pemahaman konteks pemikiran mereka seperti ini. Kalau ada dua bangsa berperang, bangsa Babel, bangsa Israel berperang, kalau ada yang kalah, ikut Allahnya kalah. Ketika itu umat Babel, umat Israel berperang. Talu ma bangsa Israel. Laos adong ma pemahaman, perspektif nih dunia kuno tiki ikut Allahnya umat Israel kalah. Sehingga itulah yang membuat iman mereka bimbang. Na talu do debata sito palangit do tanaon. Alang amonang bebang sobabeli. Umo ugogo do HP debata silebani. Debata gana-gana ani. Talu ma debata natasoba dang margogo be. Gebe mahi yang maha porsiona. Jadi lemas, jadi hilang semangat. Itu sebabnya pada saat zaman pembuangan banyak yang murtad, orang-orang umat pilihan Tuhan. Aladi dipabakit perpesal memang daung debatado raja. Itu topik ini minggu tasadarion. Debatado mengatasi sudia ke debata. Hamua kadongan dipabakit perpesal memang. Nang petalu bangsoi merodopon bangso Babel, ale yang go debata dang talu. Nang hitape Allah tidak pernah kalah dengan apapun. Mungkin kita mengatakan situasi sulit, situasi pelik, situasi rumit, ekonomi sulit, tetapi Allah tidak sulit untuk kita imani. Allah tidak pernah kalah dengan situasi, meskipun kita sering kalah dengan situasi itu. Alani di pesta Natal napa duahon, sekaligus pesta Natal ama ina. Mari kita mengenal Allah lebih dalam lagi. Kenal Allah di dalam Yesus Kristus yang sudah menyelamatkan hidup kita. Agar damai Natal ini bertahan dalam hidup. Ada seorang tokoh, Taize, ini saya catat ini, yang namanya Bruder Roger. Nanti kita kenalan lah ya. Bruder Roger, cari di Google, bisa kenalan kita. Si Roger ini menulis begini, mengikuti Kristus bukan seperti menyalakan kembang api atau petasan yang menyala secara memukau dan silau dalam waktu sekejap, namun sesudah itu langsung lenyap. Ternyata percaya kepada Yesus tidak seperti main petasan. Dur, katanya kan? Selesai, hilang, lenyap. Tetapi mengikut Kristus harus konsisten dengan iman. Salpu Natal sugut, masuk tahun baru, alai yang guha porsion HKBP Yogyakarta, hot manoktong di debata Jehovah, asa ima mengojar hita, mengedehon ede puji-pujian. Amin. Martang yang mahita. Mau liate madihwale Tuhan. Naung pasahaton hatam tuhami. Asa hot manoktong matutu haporsyon nami tuho. Asa toktong say masihol hami Tuhan jonok tulabungmu, jonok tuhatam. Imana mangojar rohanami lahu mengedehon eje puji-pujian mi. Asa tarida matutu hinauli ni haporsyon nami Tuhan. Parsitu tuo nami mengedehon edemi. Martabataba matutu haporsyon nami. Dung mangolu hami di bagasan ede puji-pujian ni. Di sodohami ruasmon di HKBP Yogyakarta rap dohot ruas partisipan. Namar minggu di pesta Natal napa dua honon. Huhut Natal ama ina ni huriamon. Pasu-pasu mahami amang dia kaulau nami sigandupari. Manang di dia ke ruasmon mangulau kaulaun. Manang na peciun, manang na kuliah, mahasiswa, na sikola, ramoti maamang saluhutna. Nomor 33 di pemerintahan, pegawai swasta, di kesehatan, di pendidikan, saguru rihoma namasa, dia kaulau nasida, pargogoi ma, sinur mana pinahan gabe matutu,
na niula ruas mon Tuhan. Dia ka ruas di huriam, na hurang sehat pamatangna, na dirawat di rumah sakit, panang dijabu. Hormat Tuhan na malon hipasaw di nasida, na bergumul di perekonomian, di parumah tanggaon, di parkerejoan, pos rohanami gumogo doho, dia ka parukilo nasida. Pasu-pasu, akan naposom na mangula di HKBP Yogyakartaon, dat rohot akar wasna, nang luat nami, pamareta nami, panggongkom nami, di negaraon, dohot di provinsi DI Yogyakartaon, leon habisuhon tunasida. Atong Tuhan sahatiho mangulu nami to di nami nang huriamon, marhite Jesus ay martangiang, moliate madiho. Amen. Hita marede, uhuta pasahat peliata. Sairo mahamuna tu be
Jongjong Mahita. Tatangnya konma peleata tu debata martangyang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo harorone saluhut seleon lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparsiya kami pilihanon patibul hona rajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam muktada hami godang ni seleon lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami mandok muliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami to gihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ai hodona puna harajaon lona gogahon rodi asanapon Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disodakon Tuhan debata bohina Tuhamu jala saya sima rohana marnida kamu. Didopakkon Tuhan debata bohina Tuhamu. Jala saya dipasaor honma damena tutodim munabe. Amin. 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 Selamat Natal matuhita saluhutna. Horas. Amang inang ala adong doko piteh ala kadarnya, jadi di Cianom Mahita keluar.